Subama tongke kai torbono no subana ka hai ang sai tu na na kai ma tong su ha mo ka kan sa si mo ko mo ti phai tong a mo ka dio ko ma na ang da ni bang ni ke ni kru sung so ro pro mo to mo buin de so sung ka to ri tong mo sa ri de so ko se ki to mo i ba ka Bang tabuk sih, sini bang ikem kan ni kru tabuk ni kru semua dah, masih orang lain ni. Ang bukan yang ni. Ya, pakai di do. Bukan kan itu. Pas alsan. Kau tu ni hati. Malay tu.